Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di episode kali ini, gue mau membahas salah satu sepeda gue, Specialized Rockhopper. Sepeda lama ukuran 26 inch. Gue dapat beberapa waktu yang lalu dalam kondisi full bike dan bekas sudah pasti ya. Kondisinya ya sebagaimana yang ada di video ini, banyak karat, banyak noda, banyak kotoran. Bannya juga udah kempes. Kemudian kondisi frame-nya banyak karat, itu juga rantainya juga udah nggak bisa dipakai, cranknya pun seperti itu. Tapi secara umum sepeda ini masih dalam kondisi yang sangat baik ya, cuma tinggal perlu dibersihin sedikit aja. Nah, itu ada cantilevernya, hub depannya Deore, tapi hub belakangnya gue dapat XAG. Video ini akan gue bagi menjadi beberapa bagian, bongkar-bongkarnya dulu ya. Nanti kalau frame-nya udah dibersihin, udah gue rapiin, nanti gue mau buat video yang khusus untuk ngerakitnya. Sembari gue cari wangsit dulu, ya kan? Ya, jadi selamat menyaksikan.